Y para toda la gente que pregunta si Danscript del 17 es el último tema del año, eso es correcto, eso está totalmente dicho y algo que voy a decir ahora para que la gente se quede tranquila preguntando por el disco y por todo. Estamos terminando el disco, dentro de muy poco va a salir, vamos a cerrar este año con uno de los mejores temas que hicimos con Tatol y con Brian Taylor, con un montón de músicos sumándose, con un significado cultural detrás del tema súper grande. Vamos a tocarlo en la gira nacional, así que vamos a disfrutar el 17, papi. El barrio está en la casa, tema del barrio para el barrio, tema del hip hop para el hip hop.